Zomi kipumkhat theih loh pen zattang kampau i neih loh man hi a, tua pen Khup Topa sepkhialhna hang, thutoi muhna hang hi, ci uh hi. Ta footnote na pia ing inah. Khup Topa in Zogam bup laisinna ah zat dingin Tedim ahi a, Falam, Khalkha hi zongin khat peuhpeuh na seh, na khensat hileh, tunin Zomite hizah takin kikhenkham ngeingai lo ding hi, ci uh hi. Tu-in Khup Topa sepkhialh teng pilna in la-in zattang kampau neih nading i hanciam kul hi, cih tawh kalsuan uh hi. Tua inah Khup Topa tawh a tangthu a sut leng a sau khak leh cihna tawh, a neng a tawn gen nawn kei ni inah, tua thu hi taka a nuai a footnote piang inah, 2010 kum a kibawl Khup Jubilee kum 100 cin laibu ah Khup Topa tangthu cihna sungah laimai 98 pan 102 sung om in ci inah, Khup Topa muhna tui a ci Zomi khangthak pawlkhat cih thulu neu ah tua kisim thei in teh in. Tua ci nopna Khup Topa na khial khin mawk ahih teh, tun pen Khup Topa khialhna nung zuizui lo ding inah, ei teng inah zattang kampau khat common language kisam inah ci-in, tua hong ci dingin tua khit tak cianga Lai maw, Laizo hiam khat maw, tua lut zawh nang. Ahi ve a lampi inah. Amau bel khat peuhpeuh ci-in, a hiang ei pau bel zang lo kha thei ding ka cih nopna pong hi. Khat peuhpeuh, khat peuhpeuh ahi zong nei pongpong leng kipumkhat ding hi teh ci inah. A tua lakah bel ei teng tu diamduam pong leng bel, no a zang ni e bel hong ci tawm lo le kilawm maw ci inah. Tua dan teng inah. Tua teng pen khenpi khatna maw taw. Tuni Zolai dinmun. En thangah huai lam pan inah i gen maw taw, nam kua thu kua khawng ci ni. Tate galgin huai, hanciam huai lam pan inah thu li khawng khat gen hang inah, tu inah khenpi nihna gen suak ni inah, malepna maw, Zolai gelhzia tawh kisai malepna tua gen tawm zom suak ni. Inah hih munah malep cih tak ciang inah a cinga kigen zo lo ding leh, ei pen a cinga tuni-a Zolai gelhzia khat kiphuang ei, kiphuan ei ci-a a pulaka a kipsak i lo ih man inah, ei tangpi tangtate inah Zolai gelhzia tawh kisai theihhuai bangzah ciam khat i theih tek ding tua lunggulhna tawh kipat mate, malepna thupatna dana i ngaihsut ahih manin ah tua malep a zang hi hang. Tua ahih manin ah, tuni a i bulphuh nop bang hiam cih leh, Zolai i sim ciangin ah pawlkhat i sim tek a khiatna kithei pah in ah nuam mahmah hi napi in ah pawlkhat leuleu tak cianga dena i gen thong awkaih huhau a kisim thei pak lo in ah tua cianga sim haksa sa ih cianga a khiatna zong kitel pak lo ih cianga nuamsa lo in ah tua cianga sim nawn lo cih khawng om thei ahi ve. Tuan, tua ih cianga tua i tel pak loh cianga i laisimna zekaisak, i lawpna, a nopna zong om nawn lo maw. Tua teng tawh Zolai sim nawn lo, Zolai haksa lua peuh ci in ah, tel hak lua, kicing kei cih teng tawh hi in, tua teng tawh man theih manin ah tuni in ah malepna i bulphuh pen Zolai simdan a baihtuam nading cih kingkiang bek maw tawh ci phot ni in ah, linguistic study a tuamtuam haw, a nensi, a tel hak, a nuam lo pawlkhat tampi ci ni, tuate gen nai lo in ah hih Zolai simdan a baihtuam nading cih tua tom a gen nuam hi hang. In hih haksa i cihna pen gentehna in ah HAI cih bekbek pen i Zopau ah amah kia mu lehang maw tawh. Dena, Siapa maw gen dan ah MANG mang maw, mang maw, mang maw cih dan. Tua dan mai pah lian in ah, a neng tawn gen nawn kei ni in ah. HAI pen a phei hi leh, a phei hen a, a tom hi leh maw, phei tom hi leh hai maw tawh. Hai hi in ah an hai maw tawh. Tampi ne, tampi duh. Tua a phei hi in a sau hi leh hai maw tawh. Hai hi in ah tua nangawn ah nam nih, singgah hai leh meigei a kihai maw tawh. Nam nih om. Tua khit teh a kahto lamah en leng, a kahto, a sang, a tom hi leh hai maw tawh, hai. Hi in ah a lungsim mawl maw tawh, hai, pil lo hi in. Tua teh a kahto hi ding in ah, a sang hi in ah, a sau hi leh hai maw tawh, hai, an hai cih. Tua khit tak teh a tuaksuk, a kiasuk, a niam hi ding in ah a tom hi leh hai maw tawh, hai pen hai i irregular verb ci ding a, noun ci ding a, haina maw tawh, hai, hai vai. Bang vai a, no bang vai, hai vai cih dan maw. Tua khit teh a niamsuk hi ding in ah a sau hi leh maw, hai maw tawh, hih tui suahna van nam khat maw, hai cih dan. Tua ih cianga malkhat lian tawh i muh tak cianga sim hak tel hak ahih cianga kisim nuam nawn lo. In pen a baih mahmah ding a HAI tawh hi in ah, Hih i siapite a na zon ngei khat uh TANG cih bekbek pen khiatna 16 bang om ahi ve. Tawm pen TANG a cih maw. In tang om in ah, tang bekbek pen kawi lo tang om in ah, ganhing tang om in ah, tua ciang tang om in, tang nek theih tang om in, khuavak tang om in mate, van a tang a zang tak kitang zat maw taw ci om in ah, tua khit tak ciang a tang om in ah, tang om in ah, gamtang maw tang, tua ciang tang om in ah, tang bekbek pen singgah tang hi ta leh mi pia lo a man la a man tang maw taw ci a kipan, tua khit tak ciang tampi tak maw taw, nin tang maw taw, nin i mit a nin tang cih khawng a kipan maw. Tua khit tak tang bang ahih leh tua tang a pai maw taw tang, tua khit teh laidal khawng pen a tang khat nei ve. I bal kek tak ciang a tang, a tang maw taw, tang lam kei ci cih te bawl maw, tang cih khat nei in, Kawlpau Mangpau a bang hi zen ding hiam thei khang in. In haksa hi ve, in ah hoih lua i cia maw, haksa. Tua i cia tuate pawl om ahih ciang a tuni a i bulphuh pak nop ah Zolai simdan a baih tuam nading in ah, en bangci dih a, a thukin zaw deuh in ah, a lam dawt bel ei tuan lo in ah, a pi khat Zolai gelh zia a pi khat i neih zawh ma in ah maw taw, hih tua lam kalsuan theih nading in ah kipat theihna i nei ding hiam cih maw taw. Tua i et tak ciang in ah gen ding tampi tak om ding hi phial mah teh tua lakah nam thum maw taw, nam thum zat theih pah ding, hong hoih mahmah pah ding cih nai lo in ah i lai gelh dan le i lai sim dan tampi tak a nuam tuam thei ding a kei ngaihsutna maw, kei ngaihsutna hih tangpi tangtan ah zong a theih baih lel ding. Tua ka tenkhiat tak ciang ah nam thum tua hong pulak nuam ing. Khatna ah thekna limte na ci pong ing in ah punctuations. Tua pen Zolai vai tuan kei na Manglai, Kawllai zong hi pah lel mate. In ei Zolai a zong kisam ahih manin ah ei Zopau a thekna limte ka na ci hi in ah, zat loh a phamawh ci ni. Tua khit tak ciang ah a nihna a thupi mahmah ei lai sungah a kisam den pen kammal gawmna khenna maw, orthography ci in ah. A tungah kipat cil ah i paute pen lai at tak ciang a tang khat ta, tang khat ta, mal khat ta, mal khat ta kitusak in ah ki-at ahih ciang a, an ne khin maw cih khawng, ko pai ding cih khawng bel buaihuai nai lo napi in ah, a thuthuk zaw deuh, a theihak zaw deuhte i at tak ciang a hong buaihuai ta hi ve. Tua ahih ciang a hih pawlkhatte a gawmhuaite gawm in a khenhuaite khen lehang, a sang a niam lahna limte om nai lo hang maw, tua tampi tak nuamtuam ding cih tua muhna khat om in. A thumna, kamvui cing maw taw, kamvui cing sentence a gen nuam hiang, kilamzia maw, ဝါကျ တည်ဆောက် phoihsi pong ci dia တည်ဆောက် muh maw taw, syntax. Tua zong thupi mahmah in ah a kiallap ding in ah tua teng thum pen bangzah ciang hiam khat tek kin in ah tel in ah hi lehang maw taw. Tua mailam hun ah i mipilte in ah limlahna khawng hong neihsak zawh phial le zong a hoih. Tuate ma in ah tu tadih i natna lianpi maw taw, i laisimna a nuam lo vaivai khat pen tampi tak noptuam phatuam ding hi cih tua kei lametna ahih manin ah tua hi takah tua hong pulak pak hing. Tua in ah a masa in ah thekna limte, gen semsem pak leng le kimu le laihte maw. Hi in ah khatna a baih mahmah dan hi napi in ah a kizang kha khol lo mate, full stop, period kici ta in ah. Tua zong i laigual a man ciah i zat zelzel ding maw taw, baih mahmah ci ni. Hi in ah zat dan pen a khupna maw, kamvui ciang khupna hi in ah, gentehna Obama manlah mahmah hi, khawlsak ding maw taw, bek ah. Tua i khawl khit teh space khat hal ding maw taw. Tua bel Zolai vai bek hi tuan nawn kei, Manglai pan i lak ci ni. Nungak i teelna teelcing ahih manin masuan nam nih a nei suak hi. President hunseh kum li khatvei a cingta ding lah hi. Mai-ah hunseh khat zong a semsuak ding zong ahi hi. Maw taw. Full stop. Tua hi a masuan lui phatak a tawntut ding a kisap banah masuan thak thadim takin a patzawh ding thupi hi. Full stop maw taw, tua i khawlsak ding. Tua hi baih mahmah ci ni. Baih mahmah na i zat loh teh nawngkai thei e maw. Tua i zat thei ding tua. A nihna ah question mark. Ei Zomite in i kin khol loh khat i pong ai ve. In kizang khol lo pong mawk e maw, zang leng a haksa khol lo maw taw. In Kawlgam a kikhel takpi mah hiam? Dong mawk ahih ciangin kawisak ngeuh ziau leng kitel pah lel e maw. Kawlmangpa thu akpi in phiatnelh cih peuh hong tang hong tangtung kha zel diam? Question mark. Mata. Tua i zat theih nading. Tate a thumna, comma. Comma pen ngaihsut dan zong tuamtuam om in cin, tua a neng a tawngte i takah gen leng sau lo dih manin ah, a gentehna en pak ni in ah. Hita ama i zat dan i genna bel din khawl pakna ciangin ah, pawlkhat en husanna mata hu kisang pak hi ci. En gul nam tampi om a, a tamzaw in gu nei hi. Gu nei gul pawlkhat mata a gu pha mahmah a, hong tu leh kisi thei hi. Tua hi a gul in hong tuk leh bangci kikhoi ding cih theihhuai mahmah hi. Mata tua danin ah hi leklek leh a sang a niam lahna lim tuamtuam om lo hang tawmkhat i lungsim hong na vak zaw deuh mata cih tua i kigen nopna hi. Tua khit tak ciangin ah nam khat leuleu ah laimal mata, apostrophe, apostrophe zatna ahi zong ei mite in zang lo ahi ve, zang khol lo in ah. Tua gen samsam pak leng, khatna ah neihsa lahna mata, ka pa inn, ka pa inn, pa cih pen thei tek mata, pa. Tua pen i pa i neihsa inn a gen om takteh, ka pa, ka pa inn hi lo in ah. Aina, pa kia le bel pa hi ven maw. Tun i pa neihsa gen om cianga pa pen a aw suang koi ci hiam cih leh a sang veve napi in ah bangci dia? Ka pa, ka pa inn hong hi ta hi ve. Pa pana pa hong suak maw. A sang nam nih nei sia hi ve. Amah kia lo leng pa, ama neihsa lam leng pa, mata ka pa inn, lai hilh ciang zong tua i gen ding kisam ahi ve maw. Tua munte ah apostrophe lak leng telnop pah ahi ve. Ka pa ci din inn cin bangmah om loh sang maw, kitel pah zaw e. Tua khit tak ciangin ah Pasian gam le ama dikna cihte pawl maw. Tua khit, thanghopi mata, thangho ahi ve min. Ai ama i cih khat i lah nopte apostrophe tawh thanghopi mata, thanghopi hi lo in ah thanghopi ahi ve. Ho pen a kahto pen hong phei kik in ah ho hong hi kik e maw, thanghopi. Tate leitung mite, in leitung mite pana amau i neihsa khat gen om, leitung mite lametna maw, te hi nawn lo in ah te, leitung mite lametna maw. In en bel mi khat lai hilh dih leng hih ti i pen te ci a hilh lel dih ve. Hilh lel hi ci a amau a lawhte leitung mite lamet, leitung mite lametna ci dih ve. Hi lo deuh se maw, apostrophe om ciang leitung mite, te mata lametna. Tua khit tak ciangin ah, B na, kua sep kua bawl ci a lahna mata. Neihsa tawh kiva lak pian, a yang neihsa i lian lo ahih cianga sep le bawl ci a i thuah hi in ah. Khuptopa hong patkhiatsak zo lai maw. Khuptopa hi in ah amah pen. A yang amah i sepsak a ding gen nop takteh Khuptopa mata, pa hi nawn lo in pa hi ding. Khuptopa hong patkhiatsak zo lai. Lai Siangtho hi in ah a yang tua i sua kigen thu i gen nopteh Lai Siangtho genna. Mata tho pana tho i to dih zen ahi ve. Lai Siangtho genna. Mipite hanciamna maw, mipite hanciamna cih dana. Neihsa tawh kibang, kiva lak pian a yang hi lo ahih cianga sepna bawlna ci a i gen hi. Tua khit tak ciangin ah, nam khat a kizang lai in ah, lai, nam nih maw, kua tungah bang piang ci a lahna maw. Judah mite tuahsiatna, thu um mite hamphatna cih dan maw. Neihsa lai taktak lo, a sep a bawl uh lai hi lo mata. Amau tungah bang tu bang piang cih genna ah zong tua apostrophe zang leng kitel pah lele maw. Tua khit takteh D na, a nunung pen ah apostrophe vai ah laimal a kimelh munte maw, tua munte ah zong kizang thei. Gentehna hua takah i la sungah siantho nang hun zangin a cih pen a sau in ci leng siantho nading hun zangin. Tua nading pen melh ahi ve, nading ci tantan nawn lo nang a cihna munah tua a taktakah a kikalah D le I om nawn lo ahi ve. Tua tanga apostrophe kithuah thei maw, thuah leng nang cih khawng tawh kikhial nawn lo cihna. Tua khit tak ciangin ah, hua i la khat mah ken nei khin tang kitelte ci maw tawh. A cih pen bang amah a sau in ci leng kei in nei khin ta ing kitelte ci maw. Tua ta ing pen a toma lawhte tang maw tawh, nei khin tang ci. Tang hua, I N, I mang maw kaih cia tua munah apostrophe thuah maw ci. Tua mun, tua dan zang thei leng i lai at pen hoih lo mahmah pah ding cihna om nai lo hangin ah tampi tak nuamtuam ding mate, tua i gen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah hyphen vai, ei mite zat het loh khat gen lai ni. In ah tomsak semsem ni in ah, nam thum zat theih pah ding, hong hoih mahmah pah ding cih nai lo in ah i lai gelh dan le i lai sim dan tampi tak a nuamtuam thei ding a, kei ngaihsutna maw, kei ngaihsutna hih tangpi tangtan ah zong a theih baih lel ding. Tua ka tenkhiat tak ciangin ah nam thum tua hong pulak nuam ing. Khatna ah thekna limte na ci pong ing in ah punctuations. Tua pen Zolai vai tuan kei in ah Manglai, Kawllai zong hi pah lel mate. In ei Zolai a zong kisam ahih manin ah ei Zopau a thekna limte ka na ci hi in ah, zat loh a phamawh ci ni. Tua khit tak ciangin ah a nihna a thupi mahmah ei lai sungah a kisam den pen kammal gawmna khenna maw, orthography ci in ah. A tungah a kipat cil ah i paute pen lai at tak ciangin ah tang khat ta, tang khat ta, mal khat ta, mal khat ta kitusak in ah ki-at ahih ciangin ah, an ne khin maw cih khawng, ko pai ding cih khawng bel buaihuai nai lo napi in ah, a thuthuk zaw deuh, a theisak zaw deuhte i at tak ciangin ah hong buaihuai ta hi ve. Tua ahih ciangin ah hih pawlkhatte a gawmhuaite gawm in a khenhuaite khen lehang, a sang a niam lahna limte om nai lo hang maw, tua tampi tak nuamtuam ding cih tua muhna khat om in. A thumna, kamvui cing maw, tua kamvui cing sentence a gen nuam hi hang. Kilamzia maw, ဝါကျ တည်ဆောက် phoihsi pong ci dia တည်ဆောက် mu maw, tua syntax. Tua zong thupi mahmah in ah a kiallap ding in ah tua teng thum pen bangzah ciang hiam khat tek kin in ah tel in ah hi lehang maw, tua mailam hun ah i mipilte in ah limlahna khawng hong neihsak zawh phial le zong a hoih. Tuate ma in ah tu tadih i natna lianpi maw, i laisim dan a nuam lo vaivai khat pen tampi tak noptuam phatuam ding hi cih tua kei lametna ahih manin ah tua hi takah tua hong pulak pak ing. Tua in ah a masa in ah thekna limte, gen semsem pak leng le hi kimu le laih te maw. Hi in ah khatna a baih mahmah dan hi napi in ah a kizang kha khol lo mate, full stop, period kici ta in ah. Tua zong i laigual a man ciah i zat zelzel ding maw, tua baih mahmah ci ni. Hi in ah zat dan pen a khupna maw, kamvui ciang khupna hi in ah, gentehna Obama manlah mahmah hi, khawlsak ding maw, tua bek a. Tua i khawl khit teh space khat hal ding maw, tua. Tua bel Zolai vai bek hi tuan nawn kei ei. Manglai pan i lak ci ni. Nungak i teelna, teel cing ahih manin masuan nam nih a nei suak hi. President hunseh kum li khatvei a cingta ding lah hi. Mai-a hunseh khat zong a semsuak ding zong ahi hi. Maw tua. Full stop. Tua hi a, masuan lui phatak a tawntut ding a kisap banah masuan thak thadim takin a pat zawh ding thupi hi. Full stop maw tua, tua i khawlsak ding. Tua hi baih mahmah ci ni. Baih mahmah na i zat loh teh nawngkai thei e maw. Tua i zat thei ding tua. A nihna ah question mark. Ei Zomite in i kin khol loh khat i pong ai ve. In kizang khol lo pong mawk e maw, zang leng a haksa khol lo maw tua. In Kawlgam a kikhel takpi mah hiam? Dong mawk ahih ciangin kawisak ngeuh ziau leng kitel pah lel e maw. Kawlmangpa thu akpin phiahnelh cih peuh hong tangtung kha zel diam? Question mark maw tua. Tua i zat theih nading. Tate a thumna comma. Comma pen ngaihsut dan zong tuamtuam om in cin, tua a neng a tawngte i takah gen leng sau lo dih manin ah, hih a gentehna en pak ni in ah. Hih tah ama i zat dan i genna bel dinkhawl pakna ciangin ah, pawlkhat en husanna maw tua, hu kisang pak hi ci. En, gul nam tampi om a, a tamzaw in gu nei hi. Gu nei gul pawlkhat maw tua, a gu pha mahmah a, hong tu leh kisi thei hi. Tua hi a, gul in hong tuk leh bangci kikhoi ding cih theihhuai mahmah hi maw tua. Tua danin ah hi leklek leh a sang a niam lahna lim tuamtuam om lo hang tawmkhat i lungsim hong na vak zaw deuh maw tua cih tua i kigen nopna hi. Tua khit tak ciangin ah nam khat leuleu ah laimal maw tua, apostrophe, apostrophe zatna ahi zong ei mite in zang lo ahi ve, zang khol lo in ah. Tua gen samsam pak leng, khatna ah neihsa lahna maw tua. Ka pa in, ka pa in, pa cih pen thei tek maw tua, pa. Tua pen i pa i neihsa inn a gen om takteh, ka pa, ka pa inn hi lo in ah. Ahi na, Pa kia le bel pa hi ven maw. Tun i pa neihsa gen nuam i cianga pa pen a aw suang koi ci hiam cih leh a sang veve napi inah bangci dih a, ka pa, ka pa inn hong hi ta hi ve. Pa pana pa hong suak maw, a sang nam nih nei sia hi ve. Amah kia lo leng pa, amah neihsa lam leng pa, mata ka pa inn lai hilh ciang zong tua i gen ding kisam ahi ve maw. Tua munte ah apostrophe lak leng telnop pah ahi ve. Ka pa ci-in inn ci-in bangmah om loh sang maw, kitel pah zaw e. Tua khit tak ciangin ah Pasian gam le ama dikna cihte pawl maw. Tua khit, Thang Ho pi maw tawh. Thang Ho ahi ve min. Ai ama i cih khat i lah nopte apostrophe tawh Thang Ho pi maw tawh. Thang Ho pi hi lo inah Thang Ho pi ahi ve. Ho pen a kahto pen hong phei kik inah ho hong hi kik e maw. Thang Ho pi. Tate leitung mite, in leitung mite pana amau i neihsa khat gen nuam, leitung mite lametna maw. Te hi nawn lo inah te, leitung mite lametna maw. In en bel mi khat lai hilh dih inah hih TE pen te ci-a hilh lel dih ve. Hilh lel dih ci-a amau a lawhte leitung mite lamet, leitung mite lametna ci dih ve. Hi lo deuh se maw, apostrophe om cia. Leitung mite, te, maw tawh lametna. Tua. Tua khit tak ciangin ah, B inah kua sep kua bawl ci-a lahna maw tawh. Neihsa tawh kiva lak pian, a hiang neihsa i lian lo ahih cianga sep le bawl ci-a i thuah hi inah. Khuptopa hong patkhiatsak zo lai maw. Khuptopa hi inah amah pen. A hiang amah i sepsak a ding gen nop takteh Khuptopa maw tawh, pa hi nawn lo in pa hi ding. Khuptopa hong patkhiatsak zo lai. Lai Siangtho hi inah a hiang tua i sua kigen thu i gen nopteh Lai Siangtho genna. Maw tawh tho pana tho i to dih zen ahi ve. Lai Siangtho genna. Mipite hanciamna maw, mipite hanciamna cih dana. Neihsa tawh kibang, kiva lak pian a hiang hi lo ahih cianga sepna bawlna ci-a i gen hi. Tua khit tak ciangin ah, nam khat a kizang lai inah, lai, nam nih maw, kua tungah bang piang ci-a lahna maw. Judah mite tuahsiatna, thu um mite hamphatna cih dan maw. Neihsa lai taktak lo, a sep a bawl uh lai hi lo maw tawh. Amau tungah bang tu bang piang cih genna ah zong tua apostrophe zang leng kitel pah lele maw. Tua khit takteh D inah, a nunung pen ah apostrophe vai-ah laimal a kimelh munte maw, tua munte ah zong kizang thei. Gentehna huatakah i la sungah siantho nang hun zangin a cih pen a sau in ci leng siantho nading hun zangin. Tua nading pen melh ahi ve, nading ci nan, nan, ci tantan nawn lo nang a cihna munah tua a taktakah a kikalah D le I a om nawn lo ahi ve. Tua tangah apostrophe kithuah thei maw. Thuah leng nang cih khawng tawh kikhial nawn lo cihna. Tua khit tak ciangin ah, hua i la khat mah ken nei khin tang kitel teci maw tawh. A cih pen bang amah a sau in ci leng kei in nei khin ta ing kitel teci maw. Tua ta ing pen a toma lawhte tang maw tawh, nei khin tang cin. Tang hua, IN, I mang maw kai cia tua munah apostrophe thuah maw. Ci. Tua mun, tua dan zang thei leng i lai at pen hoih lo mahmah pah ding cihna om nai lo hangin ah tampi tak nuamtuam ding mate. Tua i gen nuam hiang. Tua khit ciangin ah hyphen vai, ei mite zat het loh khat gen lai ni. Inah tomsak semsem ni inah, a tamzaw in gu nei hi. Gu nei gul pawlkhat maw tawh a gu pha mahmah a hong tu leh kisi thei hi. Tua hi a gul in hong tuk leh bangci kikhoi ding cih theihhuai mahmah hi maw tawh. Tua dan inah hi leklek leh, a sang a niam lahna lim tuamtuam om lo hang tawm khat i lungsim hong na vak zaw deuh maw tawh cih tua i kigen nopna hi. Tua khit tak ciangin ah nam khat leuleu ah laimal maw tawh, apostrophe, apostrophe zatna ahi zong ei mite in zang lo ahi ve, zang khol lo inah. Tua gen samsam pak leng khatna ah neihsa lahna maw tawh. Ka pa inn, ka pa inn, pa cih pen thei tek maw tawh, pa. Tua pen i pa i neihsa inn a gen om takteh ka pa, ka pa inn hi lo inah. Aina, pa kia le bel pa hi ven maw. Tun i pa neihsa gen om cianga pa pen a aw suang koi ci hiam cih leh a sang veve napi inah bangci dih a, ka pa, ka pa inn hong hi ta hi ve. Pa pana pa hong suak maw, a sang nam nih nei sia hi ve. Amah kia lo leng pa, ama neihsa lam leng pa, mate, ka pa inn, lai hilh ciang zong tua i gen ding kisam ahi ve maw. Tua munte ah apostrophe lak leng, telnop pah hi ve. Ka pa ci din inn cin bangmah om loh sang maw, kitel pah zaw e. Tua khit tak ciangin ah Pasian gam le ama dikna cihte pawl maw. Tua khit, Thang Ho pi maw tawh. Thang Ho ahi ve min. Ai ama i cih khat i lah nopte apostrophe tawh Thang Ho pi maw tawh. Thang Ho pi hi lo na, Thang Ho pi ahi ve. Ho pen a kahto pen hong phei kik in ah ho hong hi kik e maw, Thang Ho pi. Tate leitung mite, in leitung mite pana amau i neihsa khat gen nuam, leitung mite lametna maw, te hi nawn lo na, te, leitung mite lametna maw. In en bel mi khat lai hilh ding a, hih TE pen te ci a hilh lel ding ve. Hilh lel hi ci a amau a lawhte leitung mite lamet, leitung mite lametna ci ding ve. Hi lo deuh se maw, apostrophe om cia. Leitung mite, te, maw tawh lametna. Tua. Tua khit tak ciangin ah, B na, kua sep kua bawl ci a lahna maw tawh. Neihsa tawh kiva lak pian, a yang neihsa i lian lo ahih cianga sep le bawl ci a i thuah hi na. Khuptopa hong patkhiatsak zo lai maw. Khuptopa hi na amah pen. A yang amah i sepsak a ding gen nop takte Khuptopa maw tawh, pa hi nawn lo, pa hi ding. Khuptopa hong patkhiatsak zo lai. Lai Siangtho hi na, a yang tua i sua kigen thu i gen nopte Lai Siangtho genna. Maw tawh tho pana tho i to dih zen ahi ve. Lai Siangtho genna. Mipite hanciamna maw, mipite hanciamna cih dana. Neihsa tawh kibang, kiva lak pian a yang hi lo ahih cianga sepna bawlna ci a i gen hi. Tua khit tak ciangin ah, nam khat a kizang lai in ah, lai, nam nih maw, kua tungah bang piang ci a lahna maw. Judah mite tuahsiatna, thu um mite hamphatna cih dan maw. Neihsa lai taktak lo, a sep a bawl uh lai hi lo maw tawh. Amau tungah bang tu bang piang cih genna ah zong tua apostrophe zang leng kitel pah lele maw. Tua khit takte D na, a nunung pen ah apostrophe vai ah laimal a kimelh munte maw, tua munte ah zong kizang thei. Gentehna hua takah i la sungah siantho nang hun zangin a cih pen a sau in ci leng siantho nading hun zangin. Tua nading pen melh ahi ve, nading ci nan, ci tantan nawn lo nang a cihna munah tua a taktakah a kikalah D le I om nawn lo ahi ve. Tua tanga apostrophe kithuah thei maw. Thuah leng nang cih khawng tawh kikhial nawn lo cihna. Tua khit tak ciangin ah, hua i la khat mah ken nei khin tang kitelte ci maw tawh. A cih pen bang amah a sau in ci leng kei in nei khin ta ing kitelte ci maw. Tua ta ing pen a toma lawhte tang maw tawh, nei khin tang cin. Tang hua, IN, I mang maw kai cia tua munah apostrophe thuah maw ci. Tua mun, tua dan zang thei leng i lai at pen hoih lo mahmah pah ding cihna om nai lo hangin ah tampi tak nuamtuam ding mate. Tua i gen nuam hiang. Tua khit ciangin ah hyphen vai, ei mite zat het loh khat gen lai ni. Inah tomsak semsem ni inah, te cia hilh lel di ve. Hilh lel hi cia amau a lawhte leitung mite lamet, leitung mite lametna ci de ve. Hi lo deuh se maw, apostrophe om cia. Leitung mite, te, maw tawh lametna. Tua. Tua khit tak ciangin ah, B na, kua sep kua bawl ci a lahna maw tawh. Neihsa tawh kiva lak pian, a yang neihsa i lian lo ahih cianga sep le bawl ci a i thuah hi na. Khuptopa hong patkhiatsak zo lai maw. Khuptopa hi na amah pen. A yang amah i sepsak a ding gen nop takte Khuptopa maw tawh, pa hi nawn lo, pa hi ding. Khuptopa hong patkhiatsak zo lai. Lai Siangtho hi na, a yang tua i sua kigen thu i gen nopte Lai Siangtho genna. Maw tawh tho pana tho i to dih zen ahi ve. Lai Siangtho genna. Mipite hanciamna maw, mipite hanciamna cih dana. Neihsa tawh kibang, kiva lak pian a yang hi lo ahih cianga sepna bawlna ci a i gen hi. Tua khit tak ciangin ah, nam khat a kizang lai in ah, lai, nam nih maw, kua tungah bang piang ci a lahna maw. Judah mite tuahsiatna, thu um mite hamphatna cih dan maw. Neihsa lai taktak lo, a sep a bawl uh lai hi lo maw tawh. amau tungah bang tu bang piang cih genna ah zong tua apostrophe zang leng kitel pah lele maw. Tua khit takteh D-na a nunung penah apostrophe vai-ah laimal a kimelh munte maw, tua munte ah zong kizang thei. Gentehna huatakah i la sungah siantho nang hun zangin a cih pen a sau in ci leng siantho nading hun zangin. Tua nading pen melh ahi ve, nading ci nan, ci tantan nawn lo nang a cihna munah tua a taktakah a kikalah D le I a om nawn lo ahi ve. Tua tangah apostrophe kithuah thei maw, thuah leng nang cih khawng tawh kikhial nawn lo cihna. Tua khit tak cianginah hua i la khat mah ken nei khin tang kitel teci maw tawh a cih pen bang amah a sau in ci leng kei in nei khin ta ing kitel teci maw. Tua ta ing pen a toma lawhteh tang maw tawh nei khin tang cin tang hua, I N I mang maw kaih cia tua munah apostrophe thuah maw ci. Tua mun tua dan zang thei leng i lai at pen hoih lo mahmah pah ding cihna om nai lo hanginah tampi tak nuamtuam ding mate tua i gen nuam hiang. Tua khit cianginah hyphen vai ei mite zat het loh khat gen lai ni. Inah tomsak semsem ninah, kua tungah bang piang cia lahna maw. Judah mite tuahsiatna, thu um mite hamphatna cih dan maw. Neihsa lai taktak lo, a sep a bawl uh lai hi lo maw tawh. Amau tungah bang tu bang piang cih genna ah zong tua apostrophe zang leng kitel pah lele maw. Tua khit takteh D-na a nunung penah apostrophe vai-ah laimal a kimelh munte maw, tua munte ah zong kizang thei. Gentehna huatakah i la sungah siantho nang hun zangin a cih pen a sau in ci leng siantho nading hun zangin. Tua nading pen melh ahi ve, nading ci nan, ci tantan nawn lo nang a cihna munah tua a taktakah a kikalah D le I a om nawn lo ahi ve. Tua tangah apostrophe kithuah thei maw, thuah leng nang cih khawng tawh kikhial nawn lo cihna. Tua khit tak cianginah hua i la khat mah ken nei khin tang kitel teci maw tawh a cih pen bang amah a sau in ci leng kei in nei khin ta ing kitel teci maw. Tua ta ing pen a toma lawhteh tang maw tawh nei khin tang cin tang hua, I N I mang maw kaih cia tua munah apostrophe thuah maw ci. Tua mun tua dan zang thei leng i lai at pen hoih lo mahmah pah ding cihna om nai lo hanginah tampi tak nuamtuam ding mate tua i gen nuam hiang. Tua khit cianginah hyphen vai ei mite zat het loh khat gen lai ni. Inah tomsak semsem ninah, a taktakah a kikalah D le I a om nawn lo ahi ve. Tua tangah apostrophe kithuah thei maw, thuah leng nang cih khawng tawh kikhial nawn lo cihna. Tua khit tak cianginah hua i la khat mah ken nei khin tang kitel teci maw tawh a cih pen bang amah a sau in ci leng kei in nei khin ta ing kitel teci maw. Tua ta ing pen a toma lawhteh tang maw tawh nei khin tang cin tang hua, I N I mang maw kaih cia tua munah apostrophe thuah maw ci. Tua mun tua dan zang thei leng i lai at pen hoih lo mahmah pah ding cihna om nai lo hanginah tampi tak nuamtuam ding mate tua i gen nuam hiang. Tua khit cianginah hyphen vai ei mite zat het loh khat gen lai ni. Inah tomsak semsem ninah, a toma lawhteh tang maw tawh nei khin tang cin tang hua, I N I mang maw kaih cia tua munah apostrophe thuah maw ci. Tua mun tua dan zang thei leng i lai at pen hoih lo mahmah pah ding cihna om nai lo hanginah tampi tak nuamtuam ding mate tua i gen nuam hiang. Tua khit cianginah hyphen vai ei mite zat het loh khat gen lai ni. Inah tomsak semsem ninah, hoih lo mahmah pah ding cihna om nai lo hanginah tampi tak nuamtuam ding mate tua i gen nuam hiang. Tua khit cianginah hyphen vai ei mite zat het loh khat gen lai ni. Inah tomsak semsem ninah, hyphen vai ei mite zat het loh khat gen lai ni. Inah tomsak semsem ninah, lai ni. Inah tomsak semsem ninah, semsem ninah,